Bueno chicos, sigo grabando desde aquí porque me da toda la luz de todas las ventanas. Entonces aprovecho toda esta luz y no me pongo los focos porque no sabéis el calor que empiezo ya a pasar con la luz esta. Hola mi gente bonita, ¿cómo estáis? Bienvenidos al canal. Ya tengo por aquí la cajita de Alua, ¿vale? Es una cajita de suscripción mensual que llega cada mes y viene un material. Entonces hacemos un proyectito que se sube pues siempre el último viernes de cada mes. Así que os voy a enseñar el contenido de este mes, que yo creo que vais a flipar. Yo flipo un poco, o sea, a mí me gusta, pero yo sé que a lo mejor puede resultar un poco chocante. A mí me gusta, pero bueno, os voy a enseñar ahora todas las cositas y vais a ver el contenido y a ver qué sale de todo esto, porque me voy a poner a grabarlo ya mismo porque me muero de ganas de hacer cosas con estos papeles. Ahí lo dejo. Espero que os guste mucho el vídeo y nada, que os voy leyendo. Pues aquí está la cajita, que este mes me ha tocado ya de las blanquitas, ¿vale? De las que traen los muñequitos blancos. Y yo ya lo he abierto porque soy una ansias. Vienen pues la tarjetita esta que suele venir, tiempo de vacaciones, esta tarjetita de agradecimiento, ¿vale? Que debe ser por los 5 años de Rita Rita. Los dos sellitos que trae este mes la caja son estos de aquí, que son como más de vacaciones, de verano, pues una chavalina aquí como pues en plan tipo playa, columpio, etc, etc. Y por aquí el chiquitín que trae, que siempre trae un sellito chiquitín, pues el de pues esta niña graduada, ¿vale? Luego trae la colección de papeles, que este mes trae una de Vicky Butin, que incluyen la hojita esta Vellum, impresión holográfica plateada sobre vitela. Bueno, pues eso, o sea, muy a saco. Y los papeles que este mes me han gustado un montón. Yo sé que si vuestro estilo es el más estilo cookie, creo que no os van a gustar. Pues a lo mejor os supone un reto la caja. A mí, como todo lleva mucho negro y tal, a mí me gustan un montón. A mí, a ver, me gustan todos los colores, pero me gusta ir cambiando de estilos, no siempre estar con lo mismo. O sea, este papel me parece brutalísimo. Este también me encanta. Todo tiene como muchos colores, ¿vale? Muy de estilo Vicky Butin. Este yo creo que es mi súper favorito de estos papeles. Este me parece impresionante, con este por detrás. O sea, este me encanta. Me encanta y veis, tiene mucho negro, mucho tal. Es que bueno, a mí me gusta un poco todo. O sea, me gusta ir cambiando de estilos. Este me gusta mucho, tiene como si fuese, como si estuviese en un lienzo. Me gusta un montón. No me está enfocando bien esto hoy. Vale. Este me gusta un poco menos porque el rojo no me fascina, ¿vale? Si no fuese por estos círculos rojos me encantaría, pero el rojo no me termina de flipar. Sin embargo, este me encanta. Este a lo mejor de momento es el que menos me gusta. Este pues muy floripondios a saco, ¿vale? Tampoco me flipa, pero este me encanta, ¿vale? Este me flipa, porque a mí las cámaras me encantan. Os tengo que hacer un vídeo de todas las cámaras que tengo. Este me encanta, Seichis. O sea, muy de fotografía. Este me encanta también, muy colorido, me mola un montón. Y por este lado, pues muy bonito, muy rollo mix mediero. Estas hojitas me fascinan, me parecen súper monas. Y por atrás viene estas pequeñas letritas chiquititas con pues palabritas, frasecitas y tal, que me gusta mucho, no sé si lo llegáis a ver, ¿veis? Tiene aquí como un poco manchas, o sea, me gusta mucho. Es que a mí me gustan realmente, me gusta todo, o sea, si tiene que ser algo cookie, pues cookie. Si tiene que ser algo muy mix mediero, pues mix mediero. Si tiene que ser muy vintage, salvo el estilo así muy steampunk, ese es el que menos. Este me encanta también, muy bonito. Este pues un poquito menos, no me gusta tanto este color. O sea, a ver, este sí me gusta y este pues sí me gusta. Es una colección potente, ¿vale? O sea, potente en el sentido de que va a ser complicado, ¿eh? Porque cada uno es como un poco de su padre y de su madre, no sé, ¿cómo lo veis? Lo veo un poco complicado.
Este sin duda es mi favoritísimo. He tirado los die cuts. Este es mi favoritísimo, pero veo como que son cada uno un poco de su padre y de su madre. Que aunque sea la misma colección, la veo un poco locatis, ¿vale? No sé, ¿cómo lo veis? Lo veo complicado, pero me gusta. O sea, me gusta. Me gusta no estar siempre haciendo lo mismo, con el mismo estilo de papeles, con el mismo material. Me gusta ir variando mucho, así que estoy feliz. Este, sin duda, ya os ha quedado claro, pero os lo repito, que es mi súper favorito. Os voy a enseñar los die cuts. Vienen a ser también un poco locura padre, ¿vale? Bueno, esto es un poco lo que trae. Voy a meter todo aquí porque meterlo ahora en las funditas va a ser como un suplicio. La lámina, ¿vale? Que va como a juego con esto, ¿vale? Y bueno, vienen las cartulinas. Ay, qué bien, viene una craft. Esta craft es como un papel, ¿vale? Más que una cartulina porque es bastante fino. Y luego viene una cartulina gordita blanca y una verde de tamaño A3. No te desenfoques, camarita. Y un cartoncito, ¿vale? Y ya está. Esto es lo que viene en la cajita de junio de Caja Cadabra. Y yo pues me pongo con ello. A ver qué sale de todo esto. Y contadme qué os ha parecido la colección. Si os ha parecido así como a mí un poco complicadita. Porque si os fijáis, no sé cómo combinar estos papeles con este velum. No sé cómo lo veis. Que a mí me gusta, ¿eh? Pero no sé cómo lo veis. Contadme abajo que os voy a ir leyendo y a ver en qué queda todo esto, ¿vale? Bueno, pues mi gente preciosa, muchas gracias por estar aquí. Os dejo otro par de vídeos. Si te ha gustado este videito, pues me voy a regalar un super like. Y nada, pues ya sabéis que el próximo viernes de esta semana, no, de la siguiente, se subirá el proyecto pues de todas las compis. Así que nada, que muchas gracias por estar aquí. Que os mando un besito grande. Y nos vemos prontito en otro. Chao, chao.